Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Tvisvar. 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 Æfa. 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 Framleiða. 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 Rangt. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Grafa. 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 Sjúkdómur. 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 Vináttu. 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 Markmið. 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 Halda áfram. Halda áfram. Tvisvar. Tvisvar. Æfa. Æfa. Framleiða. Framleiða. Rangt. Rangt. Annars staðar. Annars staðar. Grafa. Grafa. Sjúkdómur. Sjúkdómur. Vináttu. Vináttu. Markmið. Markmið. Lána. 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 Nokkrir. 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 Maga. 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 Engill. Engill. Engill.
Engill. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Risastórt. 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 Hvítkál. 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 Hala. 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 Vista. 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 Með. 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 Lána. Lána. Nokkrir. Nokkrir. Maga. Maga. Engill. Engill. Hætta við. Hætta við. Risastórt. Risastórt. Hvítkál. Hvítkál. Hala. Hala. Vista. Vista. Með. Með. Dómari. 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 Eðli. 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 Slys. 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 Mögulegt. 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 Aldrei. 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 Tugi. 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 Staðreynd. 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 Rúm. Rúm.
Rúm. Rúm. Vafi. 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 Latur. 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 Dómari. Dómari. Eðli. Eðli. Slys. Slys. Mögulegt. Mögulegt. Aldrei. Aldrei. Tugi. Tugi. Staðreynd. Staðreynd. Rúm. Rúm. Vafi. Vafi. Latur. Latur. Jafnvægi. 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 Framtíð. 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 Sett. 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 Verð. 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 Engin. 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 Tungu. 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 Undarlegt. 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 Virðast. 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 Ríkur. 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 Vísvitandi. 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 Jafnvægi. Jafnvægi. Framtíð. Framtíð. Sett.
Sett. Verð. Verð. Engin. Engin. Tungu. Tungu. Undarlegt. Undarlegt. Virðast. Virðast. Ríkur. Ríkur. Vísvitandi. Vísvitandi. Tyggja. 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 Öðlast. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Tíma. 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 Heimskur. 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 Minka. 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 Ljóð. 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 Járn. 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 Örlítið. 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 Hætta. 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 Tyggja. Tyggja. Öðlast. Öðlast. Æfa sig. Æfa sig. Tíma. Tíma. Heimskur. Heimskur. Minka. Minka. Ljóð. Ljóð. Járn. Járn. Örlítið. Örlítið. Hætta. Hætta.
Passa. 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 Ósegur. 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 Sársauki. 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 Líka. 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 Svara. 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 Skordýr. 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 Festi. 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 Á. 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 Beint. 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 Teiknimynd. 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 Passa. Passa. Ósegur. Ósegur. Sársauki. Sársauki. Líka. Líka. Svara. Svara. Skordýr. Skordýr. Festi. Festi. Á. Á. Beint. Beint. Teiknimynd. Teiknimynd. Duft. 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 Heiðarlegur. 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 Bogi. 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 Sljór. Sljór. Sljór.
Sljór. Sérstaklega. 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 Margfalda. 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 Lyfta. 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 Blindur. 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 Útsending. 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 Húsgögn. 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 Duft. Duft. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Bogi. Bogi. Sljór. Sljór. Sérstaklega. Sérstaklega. Margfalda. Margfalda. Lyfta. Lyfta. Blindur. Blindur. Útsending. Útsending. Húsgögn. Húsgögn. Birtast. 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 Tilgangur. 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 Ákæra. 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 Verkalýðsfélag. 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 Bíta. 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 Skin. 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 Hort. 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 Dauður. Dauður.
Dauður. Dauður. Fara. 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 Tjá. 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 Birtast. Birtast. Tilgangur. Tilgangur. Ákæra. Ákæra. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Bíta. Bíta. Skin. Skin. Horn. Horn. Dauður. Dauður. Fara. Fara. Tjá. Tjá. Vefja. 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 Áskorun. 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 Nemandi. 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 Olusk. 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 Samfélag. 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 Brenna. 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 Hvar. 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 Mars. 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 Tilkynna. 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 Kafli. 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 Vefja. Vefja. Áskorun. Áskorun. Nemandi.
Pneumati. Olusk. Olusk. Samfélag. Samfélag. Brenna. Brenna. Hvar. Hvar. Mars. Mars. Tilkynna. Tilkynna. Kafli. Kafli. Virkur. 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 Kerti. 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 Aftur. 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 Þræll. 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 Augnablik. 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 Tímaritið. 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 Cross. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Melungs. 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 Hæl. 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 Virkur. Virkur. Kerti. Kerti. Aftur. Aftur. Þræll. Þræll. Augnablik. Augnablik. Tímaritið. Tímaritið. Kross. Kross. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Melungs. Melungs. Hæl. Hæl.
Rött. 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 Varla. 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 Hlýða. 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 Krukku. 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 Öðruvísi. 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 Samtals. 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 Rót. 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 Mikill. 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 I staðinn. I staðinn. I staðinn. I staðinn. Bardaga. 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 Rött. Rött. Varla. Varla. Hlýða. Hlýða. Krukku. Krukku. Öðruvísi. Öðruvísi. Samtals. Samtals. Rót. Rót. Mikill. Mikill. Í staðinn. Í staðinn. Bardaga. Bardaga. Mannfjöldi. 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 Rulla. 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 Svo. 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 Auður. Auður. Auður.
Auður. Umræðu. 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 Þunglyndi. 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 Útbreitt. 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 Lyf. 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 Fyrirtæki. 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 Fjarlæga. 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 Mannfjöldi. Mannfjöldi. Rúlla. Rúlla. Svo. Svo. Auður. Auður. Umræðu. Umræðu. Þunglyndi. Þunglyndi. Útbreitt. Útbreitt. Lyf. Lyf. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Fjarlæga. Fjarlæga. Hósti. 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 Þreyttur. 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 Æðislegt. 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 Líkamlegt. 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 Skartgripir. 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 Própa. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Klifra. Klifra.
Klifra. Klifra. Óvinur. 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 Sal. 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 Hósti. Hósti. Þreyttur. Þreyttur. Æðislegt. Æðislegt. Líkamlegt. Líkamlegt. Skartgripir. Skartgripir. Hrópa. Hrópa. Íttu á. Íttu á. Klifra. Klifra. Óvinur. Óvinur. Sal. Sal. Klárt. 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 Sjóða. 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 Tilheyra. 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 Sápu. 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 Endurskoðun. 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 Kurtes. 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 Hæð. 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 Aðal. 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 Starfa. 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 No. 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 Klárt. Klárt. Sjóða. Sjóða. Tilheyra.
Tilhera. Sápu. Sápu. Endurskoðun. Endurskoðun. Kurtes. Kurtes. Hæð. Hæð. Aðal. Aðal. Starfa. Starfa. Nó. Nó. Verð. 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 Stela. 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 Rétt. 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 Vop. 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 Dælt. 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 Sjón. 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 Ýmsar. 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 Heila. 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 Haf. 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 Verski. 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 Verð. Verð. Stela. Stela. Rétt. Rétt. Vopn. Vopn. Dælt. Dælt. Sjón. Sjón. Ýmsar. Ýmsar. Heila. Heila. Haf. Haf. Verski. Verski.
Potter. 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 Forðast. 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 Skulda. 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 Tvöfalt. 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 Reynsla. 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 Fræ. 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 Hreiður. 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 Kastala. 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 Heil. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Pottur. Pottur. Forðast. Forðast. Skulda. Skulda. Tvöfalt. Tvöfalt. Reynsla. Reynsla. Fræ. Fræ. Hreiður. Hreiður. Kastala. Kastala. Heil. Heil. Gisti heimili. Gisti heimili. Hluti. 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 Eik. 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 Þykkt. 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 Röð. Röð. Röð.
Röð. Venta. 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 Eiturlif. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Málmur. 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 Her. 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 Fjall. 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 Hluti. Hluti. Þykkt. Þykkt. Röð. Röð. Venta. Venta. Eiturlif. Eiturlif. Grunn atriði. Grunn atriði. Málmur. Málmur. Her. Her. Fjall. Fjall. Blaði. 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 Þótt. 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 Bráð. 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 Tónalegur. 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 Þægilegt. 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 Vængur. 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 Þekki. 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 Kasta. Kasta.
Kasta. Kasta. Blokk. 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 Snirtilegur. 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 Blaði. Blaði. Þótt. Þótt. Bragð. Bragð. Dónalegur. Dónalegur. Þægilegt. Þægilegt. Vængur. Vængur. Þekki. Þekki. Kasta. Kasta. Blokk. Blokk. Snirtilegur. Snirtilegur. Himinn. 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 Opinber. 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 Smiður. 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 Sigla. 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 Ermi. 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 Efni. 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 Heppnast. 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 Innan. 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 Tengja. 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 Sovandi. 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 Himinn. Himinn. Opinber. Opinber. Smiður.
Smiður. Sigla. Sigla. Ermi. Ermi. Efni. Efni. Heppnast. Heppnast. Innan. Innan. Tengja. Tengja. Sofandi. Sofandi. Meðan. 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 Banka. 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 Koti. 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 Deila. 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 Vondur. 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 Framundan. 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 Hugur. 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 Sal. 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 Sýnishorn. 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 Meðan. Meðan. Banka. Banka. Koti. Koti. Deila. Deila. Vondur. Vondur. Framundan. Framundan. Hugur. Hugur. Sal. Sal. Sýnishorn. Sýnishorn. Bekk. Bekk.
Drulla. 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 Saltur. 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 Bending. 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 Reikistjarna. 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 Blása. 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 Samþykkja. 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 Minniháttar. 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 Mysteri. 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 Ferð. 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 Stigi. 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 Drulla. Drulla. Saltur. Saltur. Bending. Bending. Reikistjarna. Reikistjarna. Blása. Blása. Samþykkja. Samþykkja. Minniháttar. Minniháttar. Musteri. Musteri. Ferð. Ferð. Stigi. Stigi. Loki. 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 Hiskau. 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 Staðbundin. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Höfuðborg.
Höfuðborg. Tefja. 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 Rár. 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 Ævintýri. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Meðal. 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 Hraður. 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 Loki. Loki. Giska á. Giska á. Staðbundin. Staðbundin. Höfuðborg. Höfuðborg. Tefja. Tefja. Rár. Rár. Ævintýri. Ævintýri. Skiptast á. Skiptast á. Meðal. Meðal. Hraður. Hraður. Menta. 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 Merki. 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 Meðaltal. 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 Starfsfólk. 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 Breið. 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 Hrættur. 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 Þróa. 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 Kæru. Kæru.
Kæru. Kæru. Skattur. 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 Flæði. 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 Menta. Menta. Merki. Merki. Meðaltal. Meðaltal. Starfsfólk. Starfsfólk. Breið. Breið. Hrættur. Hrættur. Þróa. Þróa. Kæru. Kæru. Skattur. Skattur. Flæði. Flæði. Viðgerð. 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 Festa. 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 Byrja. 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 Mikið. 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 Fast. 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 Undir. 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 Vakna. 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 Ull. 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 Minnstur. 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 Fullorðinn. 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 Viðgerð. Viðgerð. Festa. Festa. Byrja.
Byrja. Mikið. Mikið. Fast. Fast. Undir. Undir. Vakna. Vakna. Ull. Ull. Minnstur. Minnstur. Fullorðinn. Fullorðinn. Jafnt. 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 Tilhneigur. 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 Uppbygging. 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 Tilfinning. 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 Fær. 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 Utsini. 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 Gott. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Duglegir. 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 Merkja. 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 Jafnt. Jafnt. Tilhneigu. Tilhneigu. Uppbygging. Uppbygging. Tilfinning. Tilfinning. Fær. Fær. Útsýni. Útsýni. Gott. Gott. Þar til. Þar til. Duglegir. Duglegir. Merkja. Merkja.
Máttur. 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 Huga. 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 Vonsvikin. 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 Rafmagns. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Hlutfall. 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 Ramma. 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 Skína. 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 Netto. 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 Foco. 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 Máttur. Máttur. Huga. Huga. Vonsvikin. Vonsvikin. Rafmagns. Rafmagns. Slaka á. Slaka á. Hlutfall. Hlutfall. Ramma. Ramma. Skína. Skína. Netto. Netto. Þoku. Þoku. Vinna. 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 Hryllingi. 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 Raunverulegt. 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 Hitastig. Hitastig. Hitastig.
Hitastig. Pop. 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 Stikki. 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 Beya. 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 Virði. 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 Strax. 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 Þráður. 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 Vinna. Vinna. Hryllingi. Hryllingi. Raunverulegt. Raunverulegt. Hitastig. Hitastig. Pop. Pop. Stikki. Stikki. Beya. Beya. Virði. Virði. Strax. Strax. Þráður. Þráður. Hamingjusöm. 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 Starf. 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 Sviði. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Listi. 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 Jafnvel. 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 Fjórðungur. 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 Öld. Öld.
Öld. Öld. Æsku. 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 Ræða. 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 Hamingjusöm. Hamingjusöm. Starf. Starf. Sviði. Sviði. Bæta við. Bæta við. Listi. Listi. Jafnvel. Jafnvel. Fjórðungur. Fjórðungur. Öld. Öld. Æsku. Æsku. Ræða. Ræða. Án. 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 Undirbúa. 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 Eldri. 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 Landamærin. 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 Ríkisborgari. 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 Átak. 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 Op. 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 Ættingi. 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 Hreyfing. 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 Helvíti. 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 Án. Án. Undirbúa. Undirbúa. Eldri.
Eldri. Landamærin. Landamærin. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Átak. Átak. Opp. Opp. Ættingi. Ættingi. Hreyfing. Hreyfing. Helvíti. Helvíti. Höll. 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 Kvíða. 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 Undra. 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 Kostur. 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 Undirstöðu. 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 Perin. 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 Romantisk. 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 Mikilvægt. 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 Frumuveður. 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 Kvíða. Kvíða. Undra. Undra. Berg. Berg. Kostur. Kostur. Undirstöðu. Undirstöðu. Perin. Perin. Rómantísk. Rómantísk. Mikilvægt. Mikilvægt. Frumuveður. Frumuveður.
Höndla. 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 Samningur. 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 Finnst. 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 Hermaður. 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 Rökrétt. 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 Renna. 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 Gestgjafi. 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 Hæfileika. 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 Samskipti. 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 Kannski. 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 Höndla. Höndla. Samningur. Samningur. Finnst. Finnst. Hermaður. Hermaður. Rökrétt. Rökrétt. Renna. Renna. Gestgjafi. Gestgjafi. Hæfileika. Hæfileika. Samskipti. Samskipti. Kannski. Kannski. Þyngt. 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 Stríð. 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 Klefi. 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 Skipstjóri. Skipstjóri. Skipstjóri.
Skipstjóri. Skemmtun. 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 Tækni. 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 Fyrirgefa. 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 Lofa. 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 Nál. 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 Mið. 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 Þyngt. Þyngt. Stríð. Stríð. Klefi. Klefi. Skipstjóri. Skipstjóri. Skemmtun. Skemmtun. Tækni. Tækni. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Lofa. Lofa. Nál. Nál. Mið. Mið. Jörð. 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 Falleg. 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 Jarða. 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 Þvottahús. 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 Spenntur. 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 Virðingu. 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 Keppinautur. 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 Áhrif. Áhrif.
Áhrif. Áhrif. Hvenær. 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 Mistakast. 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 Jörð. Jörð. Falleg. Falleg. Jarða. Jarða. Þvottahús. Þvottahús. Spenntur. Spenntur. Virðingu. Virðingu. Keppinautur. Keppinautur. Áhrif. Áhrif. Hvenær. Hvenær. Mistakast. Mistakast. Sterkan. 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 Dæmi. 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 Skoða. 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 Aðgerðalaus. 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 Óvart. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Ástæða. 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 Jarðaber. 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 Milljónir. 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 Vandræði. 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 Sterkan. Sterkan. Dæmi. Dæmi. Skoða.
Skoða. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Óvart. Óvart. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Ástæða. Ástæða. Jarðaber. Jarðaber. Milljónir. Milljónir. Vandræði. Vandræði. Meiða. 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 Rautt. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Rust. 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 Málfræði. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Ritgerð. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Sekur. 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 Stormur. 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 Meiða. Meiða. Rautt. Rautt. Brjóta saman. Brjóta saman. Rust. Rust. Málfræði. Málfræði. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Ritgerð. Ritgerð. Á bak við. Á bak við. Sekur. Sekur. Stormur. Stormur.
Viðskipti. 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 Hátt. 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 Fjársjóður. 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 Dagblað. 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 Bardagi. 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 Menning. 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 Dögun. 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 Skipa. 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 Laukur. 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 Dropi. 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 Viðskipti. Viðskipti. Hátt. Hátt. Fjársjóður. Fjársjóður. Dagblað. Dagblað. Bardagi. Bardagi. Menning. Menning. Dögun. Dögun. Skipa. Skipa. Laukur. Laukur. Dropi. Dropi. Veðja. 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 Því. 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 Ákveða. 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 Batna. Batna. Batna.
Batna. Hækka. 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 Endurtaka. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Áhuga. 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 Skell. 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 Eitur. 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 Veðja. Veðja. Því. Því. Ákveða. Ákveða. Batna. Batna. Hækka. Hækka. Endurtaka. Endurtaka. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Áhuga. Áhuga. Skell. Skell. Eitur. Eitur. Vakandi. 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 Fagna. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Bakgrunnur. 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 Íbúð. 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 Feimin. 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 Hápunktur. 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 Útskýra. Útskýra.
Útskýra. Útskýra. Þó. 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 Góðgerðarstarf. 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 Vakandi. Vakandi. Fagna. Fagna. Ámilli. Ámilli. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Íbúð. Íbúð. Feimin. Feimin. Hápunktur. Hápunktur. Útskýra. Útskýra. Þó. Þó. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Þorp. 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 Saga. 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 Járnbrautum. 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 Sveifla. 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 Einkennisbúningur. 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 Úlingur. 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 Blessun. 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 Alvöru. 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 Kannski. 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 Viðvörun. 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 Þorp. Þorp. Saga. Saga. Járnbrautum.
Járnbrautum. Sveifla. Sveifla. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Úlingur. Úlingur. Blessun. Blessun. Alvöru. Alvöru. Kannski. Kannski. Viðvörun. Viðvörun. Bráðna. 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 Herra. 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 Strönd. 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 Flugmaður. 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 Einn. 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 Veita. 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 Frelsi. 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 Staður. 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 Uppgötva. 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 Leið. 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 Bráðna. Bráðna. Herra. Herra. Strönd. Strönd. Flugmaður. Flugmaður. Einn. Einn. Veita. Veita. Frelsi. Frelsi. Staður. Staður. Uppgötva. Uppgötva. Leið. Leið.
Tækifæri. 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 Til. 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 Hlut. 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 Keppni. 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 Neta. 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 Viss. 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 Tilraun. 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 Bilið. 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 Now. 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 Þjást. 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 Tækifæri. Tækifæri. Til. Til. Hlut. Hlut. Keppni. Keppni. Neta. Neta. Viss. Viss. Tilraun. Tilraun. Bilið. Bilið. Ná. Ná. Þjást. Þjást. Þjófur. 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 Verslun. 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 Andardráttur. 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 Leiða. Leiða. Leiða.
Leiða. Venja. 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 Sandur. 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 Fullkomin. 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 Skipta. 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 Staða. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Þjófur. Þjófur. Verslun. Verslun. Andardráttur. Andardráttur. Leiða. Leiða. Venja. Venja. Sandur. Sandur. Fullkomin. Fullkomin. Skipta. Skipta. Staða. Staða. Átta sig á. Átta sig á. Nauðsynlegt. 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 Kvarta. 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 Nágranni. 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 Navi. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Reglulega. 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 Hætt. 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 Kvikmynd. Kvikmynd.
Kvikmynd. Kvikmynd. Kallkyns. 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 Nagli. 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 Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Kvarta. Kvarta. Nágranni. Nágranni. Navi. Navi. Búa til. Búa til. Reglulega. Reglulega. Hætt. Hætt. Kvikmynd. Kvikmynd. Kallkyns. Kallkyns. Nagli. Nagli. Geisla. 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 Lof. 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 Venjulega. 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 Þjóð. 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 Skortur. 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 Einmana. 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 Upphátt. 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 Inntak. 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 Gera. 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 Villa. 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 Geisla. Geisla. Lof. Lof. Venjulega.
Venjulega. Þjóð. Þjóð. Skortur. Skortur. Einmana. Einmana. Upphátt. Upphátt. Inntak. Inntak. Gera. Gera. Villa. Villa. Samband. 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 Svipað. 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 Skuld. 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 Laus. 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 Kenna. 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 Satt. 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 Glæpur. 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 Skin. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Samband. Samband. Svipað. Svipað. Skuld. Skuld. Laus. Laus. Kenna. Kenna. Satt. Satt. Glæpur. Glæpur. Skin. Skin. Ruggla saman. Ruggla saman. Í gegnum. Í gegnum.
Náungi. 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 Gestur. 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 Áhersla. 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 Búast. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Eyðimörk. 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 Yngri. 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 Vasi. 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 Maita. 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 Heyrnarlaus. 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 Náungi. Náungi. Gestur. Gestur. Áhersla. Áhersla. Búast. Búast. Draga úr. Draga úr. Eyðimörk. Eyðimörk. Yngri. Yngri. Vasi. Vasi. Mæta. Mæta. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Tól. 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 Skjóta. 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 Verkefni. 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 Svæði. Svæði. Svæði.
Svæði. Einmitt. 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 Setning. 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 Spjall. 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 Pilla. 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 Grunnur. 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 Erfitt. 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 Tól. Tól. Skjóta. Skjóta. Verkefni. Verkefni. Svæði. Svæði. Einmitt. Einmitt. Setning. Setning. Spjall. Spjall. Pilla. Pilla. Grunnur. Grunnur. Erfitt. Erfitt. Heilla. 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 Stöng. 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 Herferð. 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 Snjallt. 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 Eja. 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 Endanleg. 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 Met. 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 Niðurstaða. Niðurstaða.
Niðurstaða. Niðurstaða. Flókið. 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 Háskóli. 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 Hilla. Hilla. Stöng. Stöng. Herferð. Herferð. Snjallt. Snjallt. Eyja. Eyja. Endanleg. Endanleg. Met. Met. Niðurstaða. Niðurstaða. Flókið. Flókið. Háskóli. Háskóli. Skjal. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Eyður. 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 Árás. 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 Umfang. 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 Sammála. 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 Snúa. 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 Skuggi. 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 Laun. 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 Hugrekki. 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 Skjal. Skjal. Taka þátt. Taka þátt. Eyður.
Eiður. Árás. Árás. Umfang. Umfang. Sammála. Sammála. Snúa. Snúa. Skuggi. Skuggi. Laun. Laun. Hugrekki. Hugrekki. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Vaxa. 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 Dagbók. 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 Tapa. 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 Vitlaus. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Hæpni. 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 Lög. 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 Heilsugæslustöð. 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 Óformlegt. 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 Sækja um. Sækja um. Vaxa. Vaxa. Dagbók. Dagbók. Tapa. Tapa. Vitlaus. Vitlaus. Annað hvort. Annað hvort. Hæpni. Hæpni. Lög. Lög. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Óformlegt. Óformlegt.
Móta. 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 Eðlilegt. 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 Fylgja. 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 Veðurfar. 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 Náttúran. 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 Ford. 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 Jarðvegur. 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 Traust. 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 Mitti. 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 Gildi. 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 Móta. Móta. Eðlilegt. Eðlilegt. Fylgja. Fylgja. Veðurfar. Veðurfar. Náttúran. Náttúran. Ford. Ford. Jarðvegur. Jarðvegur. Traust. Traust. Mitti. Mitti. Gildi. Gildi. Forvitin. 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 Þétt. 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 Nema. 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 Sturtu. Sturtu. Sturtu.
Sturtu. Alveg. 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 Hita. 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 Sérstniðin. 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 Stoltur. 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 Útskrifast. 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 Yfirborð. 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 Forvitin. Forvitin. Þétt. Þétt. Nema. Nema. Sturtu. Sturtu. Alveg. Alveg. Hita. Hita. Sérstniðin. Sérstniðin. Stoltur. Stoltur. Útskrifast. Útskrifast. Yfirborð. Yfirborð. Pakki. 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 Þögn. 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 Brúðkaup. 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 Umhverfi. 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 Sérstakt. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Tilkynna. Tilkynna.
Tilkynna. Tilkynna. Hveiti. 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 Dómi. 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 Pakki. Pakki. Þögn. Þögn. Brúðkaup. Brúðkaup. Umhverfi. Umhverfi. Sérstakt. Sérstakt. Hér að framan. Hér að framan. Nú þegar. Nú þegar. Tilkynna. Tilkynna. Hveiti. Hveiti. Dómi. Dómi.